Lo que calla el microondas. Una vez, no me acuerdo a quién se le ocurrió decir, ay, pues es que la cajeta está toda dura. Vamos a calentarla. Ah, pues la etiqueta evidentemente tenía partes metálicas de aluminio o vete a saber de qué. Ah, pues le empieza a sacar chispas el maldito microondas. Afortunadamente lo paramos, bueno, lo pararon en tiempo. Yo, habremos tenido 7 años, pero ahí aprendimos ya así empíricamente justamente que las cosas metálicas no se meten al microondas. Sí, y las de plástico de ese tipo tampoco, porque ya la botella estaba así. Sí, Ah, bueno, sí. Maleable, horrible.